into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby. Hello my beautiful people, this is a girl again. Asanda for your brown skin girl, your TT40. Guys, I know that unibona ngoku seningumntu otshintshileyo, ndinxibe izinto nje attire yonke. Nabona uba ndinxibe attire yamakoti. So okay guys, I'm just gonna bring you the content Makoti attire. I'm just gonna talk about it from head to toe. So yeah guys, I'm just so happy. I am kwakhanya igabula semzini wami ke na. I am that person that brings light into their house. So yeah guys, I'm so happy. Guys. I'm just gonna go straight to the whole attire of Makoti. First of all, I'm gonna start with the hood up. Okay guys, I'm just gonna take you through everything that I'm wearing right now. Ndinxibe ikhetshemiya, izinto fanele ube nazo ikhetshemiya, lixakato, a long sleeve shirt, and then nanxiba nanaso isikhafu sami, then nana yeni German lamp. First of all, I'm gonna speak about ikhetshemiya. First you have to have this ikhetshemiya lena ine lines ezimbini okanye ntathu. Ke emzini wami was not told uba funeke ndinxibe ikhetshemiya enjani. Sayi kuthethwe ke uba i-lines zibe mbini okanye zibe ntathu. Hence ke now I am ndinibonisa le line entathu, kodwa funeke xa uqala unxiba funeka unxibe lena ine-lines, not the silk one, not this one that I'm wearing. This one is a silky one. So lena yona ifanele uba i-right uyayinxiba. Nabantu umzekelo umuntu xa ebuya esuthwini ebuya entabeni, abantu abangabafana baye banxityiswa lena. And this khetshemiya, it symbolizes new beginnings. It symbolizes ukuthi uqala uhambo olutsha ngoku, and then ngoku ungumntu omtsha, and then ungumntu omtsha nalapha kule ndlu, you are a new bride, you are taking a new journey. That's what it symbolizes le into yonxiba ikhetshemiya, ukuthi you are a new person, ungumntu omtsha. It's and then ikhetshemiya also ikwenza uba xa unxibele ikhetshemiya uba ungabe ujongajonga emacaleni, like it's like yinto efakwayo njengale nto ifakwa ezinkomeni okanye emahasheni xa befuna ihashe lifocus lijonge endaweni eyi-1 xa beliqhuba. So nekhetshemiya yinto enjayo, iya igqume. And then even if like khetshemiya yabona lena imat, even yona xa unxibileyo, even ayisenje uba awumameli izinto ezininzi, like ikwenza ube focus, even awumameli ngxolo ubusiva yonke into, iyazigquma iindlebe zakho. I think it's meant to do that, especially le imat, this one, so that ungahambi umamela izinto as ungumntu omtsha kulo mzi, ungabe umamela izinto ngaphandle, ubumamela izinto zonke. So ke ngoku xa sendisihla ndiye kule i-shirt, abanye abantu baye banxibe i-shirt, and I'm wearing this iskipa esinemikhono emide. Funeka iskipa sakho sibe nemikhono emide, isymbolize uba uyarespect apha kulo mzi, ungahambi ngengalo as umntu ongumama. So funeka usoloko ngalo lonke ixesha unxibe i-shirt ende. Nam ke ndandinikwe i-shirt ende, nam ndaziphathela ezam iskipa ezide, so that uba nam ndizokwazi uba nezinto zotshintsha. It's very important ke guys, uthi ngale mina ndimose uthenge zonke izinto uzozinxiba uye uzithengelwe emzini. So ibalulekile kakhulu uba uzithethe ebhekini yakho, uzifakele ootights bakho, maybe kanye bangabathengi, ufake utights bakho, ufake esinye iskipa, ufake ivesti, yabo, nje ube nayo nje into yotshintsha, because okanye abantu bakokwena abakazukuza ngoku uba bazokunika impahla yotshintsha. So kubalulekile, because phayana kweminye imizi umuntu uza kuthengela one t-shirt, then wena kufuneka wena ube utshintsha. So it's very important uba uzithengele nezakhe i-t-shirt, so that uba uzokwazi unxiba izinto zakho. Next thing I'm going to talk about, ndizawuthetha ngale ndiyithanda kakhulu ixakato. Ixakato ke guys, ixakato liye lisymbolize
isidima manje senza nje isidima ixakatho isymbolize ukuthi wena now you are a protector of ifamily yakho, ungumuntu ofanele uba uprotecte umndeni wakho, uyiprotecte even ngale family ufikayo kuyo, wena you are a protector. And then ke ngoku you are also a nurturer. Xa unxibe ixakatho ungumuntu ongumama onesidima and senza isidima. And guys, nyhani xa sowunxibile le nto uye uve uba hayi nyhani isidima uyasiva nje uba ndingumuntu ndisuke ndanesidimana, yebo, ndisuke ndanesidima. Next thing that I'm going to talk about i-towel. Abanye abantu baye banxibe i-towel, umuntu anxibe nexakatho. Nam ke ndandinxibe i-towel ndanxiba nexakatho, hence I'm not ndiyenza le video after. And ndandinxibe ixakatho ndanxiba i-towel. I-towel ke kwabanye abantu, it's not something that I was told. Nayo nje for uba ugqume, like ungahambi nje, kukwenza nje isidima somntu ongumfazi. And then enye into itawele esymbolizayo, what I have researched, I found out ukuthi itawele symbolizes iringi. So and kudala ke abantu abadala babengathengi iringi kwangoko, umntu wayinxiba laa nto. And abanye abantu abadala abanxibi ka iringi zizinto zale mihla. So abantu abadala babesebenzisa laa tawele, umntu abe nalaa tawele for uba esymbolize uba ukuthi now utshatile. Ngale tawele esymbolize ukuthi utshatile xa enxibe le tawele, ngoba le tawele yakhe iveza as iring, it symbolizes iring. Abanye abantu le tawele umntu uyayifaka ixesha elide ke, hence ke neli xakatho. Abanye abantu ixakatho bahlalisa inyanga, kwezinye ifamily ixakatho lihlaliswa iveki. I think I spent a week, then after that ixakatho bandikhulula kuba ndandizoya nasemsebenzini, kuba kaloku ndizoba ready for kuya emsebenzini. Then for those 2 weeks that nandiphayana endlini ndandinxibile ixakatho oko ndisebenza ngalo, ndihleli ngalo, and it kept me warm. And ke mna ke ndaye emzini nge-winter, so like ndandi-enjoya, I don't want to lie. Hence I'm saying ukuthi it's my favorite thing because keep her warm and kwakuse-winter, bekuse-winter ke. So ke abanye abantu baye bahlale i-3 days, then ixakatho balisuse, but ke mna ke ndahlala for 2 weeks. Then hence bandizoya emsebenzini lakhulula ixakatho, ndasheka ngetawel, and itawel ndayisebenzisa ke until ke nayo kakhona maybe after a month kathiwa mandiyisuse itawel, then ndayisusa kathiwa ndinganxiba nje isikhafu. Then ke going down you have isikhafu ke sona isikhafu mna ke kathiwa mandisinxibe phezu kwejeremane, since ke ngoku ndisanxibe ijeremane, ndanxiba phezu kwejeremane isikhafu sam. Isikhafu it symbolizes about now you have to uba uzigqome so that you can protect this fertility part. Ukuthi now is the protection of the fertility. So because le ndawo siyayazi ngosuba for uzala nohlala umntana, so you must protect this part. So lokho kufuneka i-protected, ungahambi uhamba nje ulusi. And then sikwenza laa nto mani uba mawube ngathi u-content, yabo, ungahambi ulusi. So isikhafu kathiwa funeke ndisinxibe njalo, hence ke ngoku kwathiwa mandisuse itawele now zasoloko ndinxibe isikhafu. So kathiwa mandisebenzise isikhafu. So it's very important isikhafu, and then naso sisymbolize i-protection of fertility le ndawo nje kuba siyazi uba indawo yesibeleko. So it must always be protected because inzala yalapha should be protected, since nawe ke you are a protector, because ekugqibeleni zonke izinto they symbolize ukuthi you are a protector, you are a new person. So enye into ke ngoku nayo idaki endalinxibayo ke xa ufika emzini kuye kuthiwa you must buy these colors, ublue no-brown. Ndanxiba ke mna ke esibrown, eli-brown ijermane, hence ke ijermane lam lalingeselihle, ndandilenzela umamazala wandithungela. So ndandinxibe ijermane lam, and then ijermane kuthiwa malihlale lithi nqa ezantsi, ungavezi imilenze. Ijermane lakho malibe lide, funeka uthenge amajermane amade, lingavezi imilenze yakho, amajermane wakho. But ke elam ke sanijermane ndalenzelwa, ndalithungelwa bo sorry, andifika ayibo ujereza wam
noko akamdanga kakhulu caba ke umama wacinga uba walicutha kancinci so ke wayenza 8 panels caba ndinxiba u9 so ke ndaqoba lona Jerman ndilithandayo because lona alidanga alithenanga lihle nje bendingana kakuhle ngathi ndinxibe nje into yam senje uba ndiyalithanda. So guys, that's all about attire. So ke I'll just run through it again. Ikechemia lena inemica. Remember lena inemica. You have ikakatho lakho, you have your long sleeve t-shirts or shirts or blousey londo ukhalela uyinxiba. Then you've got isikhafu sakho nejermane lakho. And then you've got your shoes ke ihlangu zakho. Mna I prefer that you buy iteki okanye ihlangu comfortable, esihlangu comfortable kuwe, because remember uba uzawuhlala phayana ungabothenga amakwayikwayi like itops ngoba uzawuhlala phaa kulaa mzi and then you have to do some chores like funeka usebenze yazi nosinto yoba uyafundisa umakoti ukuthi how things are done kulo mzi wakhe umtsha. So ke thenga iiteki zakho so that uzoba comfortable to move around apha endlini ziyadinisa guys ichops ngaphandle ke umuntu ofuna ukuchophisa ke whole day andiyazi ke kodwa ke uba umuntu usebenza njani enxiba ichops but ke into ikuwe uba ufuna untoni. Naxa wenza iti mani ukubona uba uchophisile uba uncncazela neti phambi kwabantu abadala because you have to uba untu even ngalaa mini yokuqala utyiswa phalatse kunyanzelekile uba uphakame uphinde ubenzele iti abantu. So xa unxibe ihlangu esiflat ke izawunceda ke but hence ke ndisithi uba izinto zokuqala zithengwa emzini yidyuti kamamazala wakho uba makathenge izinto so ungastresi kakhulu ngezinto efana uba uyazinxiba but ke nawe kokubeni bafuneke bakuphathele izinto uba mawuzinxibe izinto zakho nje uba mawube nayo yonke le attire hence nakokweni uzoyithengelwa yonke le attire from head to toe. So yeah guys, I hope you enjoy. I hope uzandilungisa kwezinye izinto. Tell me more, advise as I'm a new bride. I am I am open to suggestion and advices from people because indlela ibuzwa kwabaphambili and then umuntu akanokwazi ukwazi yonke into. Thank you. As a girl, I